Raja. Angka parbue ni holong, ulos panggabei sian hami hulahulamuna Raja Situmorang Sipitu Ama. Nang dohot hulahula parsiat, hulahula anak manjae naposo sian hami tong Situmorang Sipitu Ama. Nunga tung si amangboru. Alai pasahaton nami do tong amangboru songon hata tangiang tu Amanta Debata, asa tung anggiat tung singkop saluhutna angka pasupasu jaloon ni tumpahon ni Amanta Debata tu angka pahompu nami, bere nami di pudian ni amangboru nami on. Jadi songon on ma pangaturna di hita, songon pasahathon hata tangiang manang na hata togartogar manogari berenta pahompunta. Sada silompa gadong, dua silompa ubi, molo tung sada pe na mangkatahon saluhutna ma hita dapotan uli. Hubaen hami ma songon on mamereng hita di partingkian dohot liat ni ari. Sada pe sian boru mewakili, sada boru do hita sisada anak. Boru, bere, ibebere, laos i ma mewakili sian hita Situmorang Sipitu Ama. Dung i annon hupasahat hami ma partingkian tu paniaran, tong ma sada na mangkatahon. Dung singkop sian paniaran, sahat ma tu hita na mardongan tubu Situmorang Sipitu Ama, tong ma sada na mangkatahon. Baru pe hupasahat hami ma tu anggi doli nami songon suhut bolon pinompar ni ompunta Tuan Ringo Sinomoroban. Baru pe langsung ma, i ma punguan dohot wilayah arisan, langsung ma tu bona suhut ate, dua hata, dua hata, baru pe tasingkopi punguanta. Songon i ma na rohangku hupasahat, coba partingkian on tu boru, bere, ibebere nami, songon na huhatahon nangkiningan, sada silompa gadong, dua silompa ubi, sada pe na mangkatahon saluhut hita dapotan uli. Hupasahat hami tu boru, bere, ibebere. Mauliate ma di hamu hulahula nami na mangalehon tingki tu hami pargellengonmuna. Jadi di hita boru, bere, ibebere di punguan Situmorang Sipitu Ama. Ala kebetulan didok hulahulanta nangkiningan sada silompa gadong ma inna, dua silompa ubi, sada pe hita na mangkatahon, dung sude ma hita dapotan uli ate. Jadi abang mangkatahon. Wah, itu mauliate ma. Di punguan bolon na pinarsangapan, di punguan saur matua. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Debata, alana dilehon do di hita hahipason, hasehaton, boi hita pajumpa, jala marlas ni roha, di na marsiala ma i na mangguling ari, i ma pariban nami apala di tingki on. Ndang so tanggam hita mandok mauliate tu Amanta Debata, ala Ibana do mangalehon hosa hangoluan tu hita na mangolu. Tarlumobi hita apala di tingki on na boi jongjong na laho mangadopi ulaon saur matua ni pariban nami, i ma Ompu Luka. Jadi di hamu suhut nami, tarlumobi ma di pariban nami, parjolo hami sian paribanmuna mandokkon turut berdukacita di parlao ni Ompu Luka Doli. Anggiat ma di parlaon on dapot harajaon Ibana di surgo hasonangan i. Tarlumobi ma di pariban nami Ompu Luka boru, hami sian paribanmuna holan mambahen dukungan do, sai anggiat tu joloan ni ari lam tu tegarna. Ala nunga dipasahat hulahulanta nangkiningan songon ulos sampetua, anggiat ma tutu na sahat tu na matua ditambai angka ganjang ni umur dohot hasehaton, tarlumobi pamuduhon ni angka ianakkonta tu ari marsogot. Ala adong dope waktu marsogot haduan, ro dope punguan manang hami, tarlumobi sian punguan Tuan Ringo, pasahathon angka hata na uli dohot tamiang tu pariban nami, laos disi ma huboan hami. Tung songon i pe na boi tardok hami sian paribanmuna, las ma rohamuna, hami pe tongtong marlas ni roha. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami, sada silompa gadong ma tutu, dua silompa ubi, tung sada pe hami na mangkatahon, dung sude ma hami dapotan uli. Boti ma, boti ma, mauliate, boti ma. Emma tutu. Mauliate ma di hamuna boru, bere, ibebere, naung pasahathon hata tangiang tu paribanmuna, ianakkonmuna apala di tingki on. Sahat ma hupasahat hami ma parjolo tu paniaran. Tu paniaran. Baen hamu ma sangkap bahata dua. Mauliate di punguanta na marhabot ni roha. Jumolo tadok mauliate tu Tuhanta, pardenggan basa i, sian basana do tutu papungu hita di tingki on, boi hita marhahipason di parpao ni parborhat ni amangboru nami on. Jadi tu hamuna sidangku, bere nami, boru nami ya, boru nami. Kami di sini semua, mamamu, namborumu, kami lah hula-hulamu ya, Inang ya. Mulai sekarang kamu udah jadi boru Siringoringo, boru kami. Jadi Tuhanlah yang memberkati kalian ya, sama pahompu, biarpun nggak ada pahompu sekarang di sini, tapi Tuhan yang memberkati. Sama bere kami perempuan juga ya, Inang ya, tambah sudah bapak ini sudah pergi, tambah dekat kalian sama mama ini, tu eda nami on. Leo hiburan sama mama supaya dia sehat, panjang umur. Paihut-ihutonmuna, songon i nang paihut-ihut pahompu, ya. Jadi kami nggak bisa banyak bicara. Nanti amang ini diantarkan ke tempatnya peristirahatannya. Tuhanlah yang memberkati kita semua. Tarlumobi hamuna asa dilehon Tuhan dalan lancar semua nanti penguburan amang ini. Jadi songon i do nang dohonon nami tu hamuna, punguan Silaban. Ala hubereng hami do amang inang di las ni rohamuna paihut-ihut eda nami on, dohot bere nami on, boru nami on, mulai sian nantoari hita, ria do hamuna ro Silaban. Mauliate ma dohonon nami tu hamu, tongtong ma boan hamu di tangiangmuna, boru nami on, bere nami on, suri, tarlumobi ma eda nami on. Asa lam tu sehatna on di pudian ni amang bao nami on. Jadi, tung hata songon i pe na boi pasahat hami tu hamu amang, mauliate godang do dohonon nami sian punguan nami, Situan Ringo, Situmorang Sipitu Ama, mauliate do tung hami mandok tu hamuna. Jadi, tung songon i pe, songon i ma tu edangku ate eda. Harus tamba sehat edangku tu joloan ni ari on, asa boi bereng-berengonmu pahompu on. Marpahompu edangku sian anak, marpahompu sian boru. Makana ho nuaeng, masa on matua be ho. Jadi, tamba ringgas ma ho edangku ro tu, na saleleng on pe nian ringgas do ho edangku ro tu punguan ni Situmorang Sipitu Ama. Alai, sonari holan edangku ma, ndang adong dope amang bao on donganmu, molo na saleleng on adong amang bao on donganmu. Alai atik pe songon i edangku, pangido hasehaton sian Tuhan i, asa tongtong didongani Tuhan i ho laho mangulahon ulaonmu tu joloan ni ari on da edangku da. Jadi tung songon i pe hata sian hami paniaran, songon i ma jo sahat ni hata sian hami. Songon i nang angka dongan tubu nami ate, na ro hita mulai sian na rerabo i sahat tu son. Hami pe mauliate do tu punguanta, ala ria do hubereng ro hita saluhut punguan ni Situmorang Sipitu Ama, lumobi tu hita Tuan Ringo. Jadi tung songon i pe na boi hupasahat hami hata, mauliate. Ima tutu raja nami. Mauliate ma inong. Ima hata sian paniaran ate. Ala mamereng hita di partingkian. Jadi sahat ma tu hita Situmorang Sipitu Ama, hupasahat ma tu abang wakil, abang ma perwakilan sian hita saluhutna. Jadi di hita pinompar ni ompunta Ompu Situmorang, parsadanta Situmorang Sipitu Ama dohot boruna. Ninna roha, rap do hita dison. Santabi bolon ma di loloan na marhabot ni roha di ulaon saur matua. Di apala tingki on, nunga dison hami hulahulamuna Situmorang Sipitu Ama dohot hulahula anak manjae. I ma na mangadopi naung dos tang amangboru on di tongatonganta mangguling ari, tahorasan ma di bulan sadari on. Nangkiningan amangboru, diboan hami do parbue pir, parbue seribu ribu. Tangiang nami antong tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma antong torop maribur pinompar ni on amangboru nami on sian boru nami dohot bere nami saluhutna. Asa pir ma pongki bahulbahul pansamotan. Pir ma tong tondi, lujuluju ma nang angka pangomoan. Bereng do tuson namboru, bereng do hami ni on angka pudipudianmu. Na dohot do hami marhabot ni roha di parungkilon ni amangboru on. Na dohot do bilangbilang ni pinompar ni ompunta i boru di parungkilon ni amangboru on. Namboru, nunga dipasahat hami tu ho i ma ulos sampe tua. Na uju i namboru, tingki na hot ripe hamu, tangiang ni hulahulam sahat anggiat ma nian hamu maranak marboru sahat tu na saur matua. Jadi di tingki on ulaon saur matua ma. Tung piga godang pe umur ni na di haholongan i, lamot do i marhabot ni roha, jala pasti do lungun roha. Alai namboru, sian adat na taula saonari, marhite ulos na pinasahat hami tu ho namboru, ulos sampe tua. Gomos tu dokkon tu ho namboru, hot ma ho antong namboru di hatuaonmu. Saluhut gogo dohot pingkiranmu, pangke ma i mangkaholongi ni on angka pinomparmu. Sian on ma sogot haduan dapotmu angka na uli na denggan. Sian on ma haduan dapotmu sangap. Ganjang ma umurmu parguru-guru, manakat ma parmuda namboru da. I ma sidohonon nami tu ho namboru. Tu hamuna pinompar ni namboru on. Yang pertama untuk bere yang jadi hela. Molo hata Batak mandok, tingki metmet inna sera-sera, nunga godang gabe pinasa. Ia tingki metmet do bere, alai songonari nunga godang manjadi hami boru nami on gabe hela. Ingot jam na tua-tua on. Molo na jolo dijou ho nantulang, alai mulai sonari jouonmu ma inang simatua. Jadi, jala ho do amang ganti ni bapa on. Aha angka haporluan ni adat, aha di angka na porluna saleleng on na niula ni na tua-tua on, sekarang jatuh ke punggungmu. Pikul ya, Amang, ya. Pikul itu. Dan kamu akan kuat. Dan kamu juga akan diberikan Tuhan kekuatan untuk itu. Untuk boru kami, lihat dulu ke sini, boru, ya. Sudah sah menjadi boru Siringoringo. Itu bukan hanya seremoni. Saya ingatkan, bukan hanya seremoni untuk acara kita hari ini. Tapi kasih sayangmu ke ibu, ke ibu yang melahirkanmu dan ke ibumu yang secara adat itu harus sama, tanpa mengurangi kasih sayang dan hak orang tua yang melahirkan, tidak mengurangi. Akan tetapi, kami semua menyayangimu sebagai anak. Itulah hakikatnya adat Batak yang menyayangi itu. Jadi, pigolai do ya boru ya, bahwa kamu sudah menjadi boru Siringoringo. Nah, Siringoringo itu adalah anak keempat dari Situmorang Sipitu Ama, tapi itu nantilah, yang penting tahu dulu lah ya. Nah, jadi tu bere nami, tu hamuna na dua. Marga apa ya? Oh, ya. Ya, jadi untuk kalian berdua, ini perhatikan, lihat dulu mama itu, lihat dulu sedihnya. Yang bisa membuat dia panjang umur, yang bisa menyenangkan dia bukan uang. Saya ingatkan, bukan uang. Tapi kalau kalian anak-anaknya seia sekata, namboru ini datang ke rumah kalian, kalian akur. Kalian datang ke rumah namboru ini, kalian dengan wajah sukacita. Itulah yang membuat panjang umurnya. Tapi kalau kalian gontok-gontokan, walaupun kalian banyak uang, tetap jadi pikiran. Jadi, yang menyenangkan orang tua itu adalah kalian yang pertama akur dulu. Dan perhatikan, selalu perhatikan, selalu disapa. Selagi ada waktu, tolonglah datang untuk menghibur dan menjengukkan. Barangkali udah nggak satu rumah kan? Nah, satu rumah. Ya, tolonglah kita titip, perhatikanlah dan diurus ya. Jadi, tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Martogi anak, martogi boru ma antong pinomparmuna. I ma tangiang nami tu Amanta na martua Debata, martinangi marbinege ma nasida. Nang suang songon i tu hamuna raja ni amangboru nami, Raja Silaban. Hami pe mandok mauliate godang do tu hamu raja ni amangboru. Ala tangkas do diida hami hasadaon ni rohamuna. Anggiat ma tong tu bulan ni ari ditambai Tuhan di hamuna angka habisuhon, dilean dohot ganjang ni umur. Nang suang songon i amangboru. Ala nunga sorang dison on hela nami, bere nami on. Ba, mangido hami tu hamuna, tortor ma ajari-ajari hamuna, asa anggiat nian boi diihuthon di angka adat sihabatahon i. Na uli raja nami, pos roha ni raja i. Jadi, ndang pola be ganjang dohonon. Asa marsadapari ma tong pangula dangka hupongki palu-paluna. Molo tung songon i pe, na boi tarbaen hami tanda ni holong nami tu hamuna, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Tutu. Songon i ma na boi sian hami Situmorang Sipitu Ama, sonari pe dipasahat hami ma tu hamuna, mardongan mauliate. Mauliate ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama. Na pasahathon hata tangiang, hata tungkol-tungkol, anggiat ma tong i manugari manungkoli di berenta saluhutna ditinggalhon ni amangborunta on. Jadi sahat ma hupasahat hami ma tu hamu partingkian on, tu anggi doli nami songon partogi di tingki on. Tuan Ringo, hamu ma marsiaturan, songon dia ma pangatur-atur damang ma. Jadi mauliate ma di hamu anggi doli nami. Jadi dos ni rohanta nangkiningan, manang partingkian hita do di cuaca. Molo tung sada pe nuaeng hami na mandokkon hata tu hita saluhutna sian ketua punguan dohot wilayah, sada hata pe nuaeng hami pinasahat ma hita songon i. Jadi mauliate ma. Ala jadi dulu di sontong alam sosial na sama tu dalam. Jadi, ma, dos rohanta. Jadi, mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di Tuhan. Di bagasan saur. Diboto nami memang molo sian pikiran, na piga-piga na salpu, hubereng hami do di punguan, bahwasanna masuk lae on ke rumah sakit. Di piga ari ba, kemudian hubereng hami na sonang be lae on. Na songon i na marang be boto na masak i na roha. Alai nga dipadokhon ni Debata i Ingkon songon i parhatopna nang pola martona ge hami angka laena on. Angka hami angka baoa on pe nang pola martona. Tulus rohana mangkatongtong. Ditongku pe di sadari on, dipasahat tu Ringo do manang si Tumorang Sipitu Ama ulos sampe tua. Nga tutu saut natuang do laena on. Dipasahat do ho ulos sampe tua. Boan ma ito ulos sampe tua i tu angka ari hadengganon na mangaturhon angka pinomparmon. Jala na bodari muse dipatupa songon adat na patupahon tu boru nami on, mangain boru si Ringo, las roha, i do adat i. Las roha, nga gok hape, ina roha, saur matua. Molo so adat i do ndang boi diboan saur matua. Molo so adong dope adat sian boru nami on na mandok boru si Ringo, las roha, dipasahat tuan ma i. Gok do roha nami ito dipatupa ho i. Gok roha nami. Maresmi hape amangboru nami on manang lae nami on gabe jolma naung saur matua. I do anggo di pikiran. Memang ito borat do ito. Jadi ndang mambalu tu saur matua pe mambalu tong do borat. Au sandiri pe nunga mambalu ito. Borat do. Borat do na mambalu. Alai adong dope ullobianna, didok natuatua, godang do pasupasu tu inaina na mambalu. Unang tu angka amama na mambalu, molo amama na mambalu, sitabulanna do dipadenggan songon au ma. Bereng ma Butini, Bagak, Merah. Na padenggan do sitabulanku. Ate ito da, jadi parhaha ma ito, hatuaon naung pinasahat ni hulahulam tu Ringo pada saat on, ulos sampe tua, las ma roham, dipasupasu Tuhan ma ho marhite hita tangiang nami. Ate ito da, ate. Sahat ma ho marguru ito da. Jadi gitu juga sama boru nami, boru. Tadi malam diresmikan jadi boru si Ringo. Itu punya arti tersendiri itu. Adat itu yang mengatakan bahwasanya boru kami resmi jadi boru si Ringo. Ya. Mengikat jadi marga Siringoringo. Harusnya masuklah nanti jadi anggota arisan Siringoringo atau Sipitu Ama. Pikir mulai sekarang. Masih lama ini. Masih lama punguan Tuan Ringo ini dan Situmorang ini berjalan. Nanti di awal akhir lagi nanti ikut ya, ya. Ikut. Jangan jadi itu, mertuamu ini dulu ikut terus si arisan Tuan Ringo, Situmorang, Sipitu Ama ikut. Harus ikut. Dan gitu sebaliknya sama Silaban. Silaban juga harus ikut. Ini mertuamu ini panutan ini, contoh. Di Silaban juga saya dengar itu panutan. Di kami juga iya. Harus itu, ya. Tolong itu perhatikan itu. Jadi kami berdoa bahwasanya setelah kamu tadi malam diresmikan jadi boru Siringoringo, kami berdoa akan lebih sukses dan lebih berpikir secara dewasa dan secara, ya, bisa lah mengikuti, ya, ya, Bu, ya. Gitu juga bereku, ya. Waktu resepsi cuma saya sendiri yang datang, kamu resepsi sekarang. Marga Siringoringo yang ikuti kamu, ya. Jadi gitu juga di bere boru kami, ya. Ya, saya juga, aduh. Kirain dari dulu itu kamu pestamu, aduh. Jadi apa? Tapi ya gitulah. Ya, kita nggak bisa bilang apa-apa. Tapi takdirlah udah begitu. Jadi mudah-mudahanlah bere kami juga hibur mama. Supaya mama ini mau libur saur matua, ya. Ya, gitulah pesan kami. Kalau mamamu ini sakit-sakitan, kami juga rugi. Kan diboto kami. Ya, ya. Jadi, songon i, songon i ma sian i, molo tung adong pe hata tambahan sian angka dongan, ina ma langsung. Jadi di hita pe Situmorang Sipitu Ama, ala hubereng do hata magonta di na mangadopi borunta ison. I ma songon helanta, bah, las roha. Hami mandok sian Debata ma angka balas ni roha ate. Dohot tu angka Hamuna angka amangboru nami saluhutna Silaban. Las roha, molo hubereng hami do hata pakonmuna. Luar biasa do. Amangboru nami, rohangku do. Hubereng ni do, mulai sian nangkin hubereng do. Manang so siap do sebenarna. Sebenarna kadang bosan do dia ibarat aku dua. Pagoda-goda kuat ni angka hulahula na hana, na laho ma dia keluar. Mangopi. Jadi, songon i ma. Jadi, mauliate ma hami tu hamuna angka amangboru nami saluhutna di angka namboru. Ba, sai ganjang ma umur, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna. Mauliate ma. Jadi, di tonami nang di keluarga. Ala on nama hata sian hami tu Aringo. Haduan ro dope hami tu dohot hamu bere tu tonga ni bagasmuna, laho manungguli haporseaonmuna. Songon i ma i pabotohon hami tu ito niba nang angka bere nami be. Sidok boti ma hami, mauliate. Mauliate. Jadi nga singkop be sian hita ate. Nah, pinasahat ma langsung. Adong dope sidohonon Bapak, na pola be, mauliate. Amang Andre, Soko. Parjolo, dapot ma ito, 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 ito. Pargotap do rohangku ito. Di on laengkon, na mamburak mengkel do kaptaris do. Sude do hamu tanda. Pomparan ni Ompu Lora. Itongku tanda do. Tommy. Polo. Aceh. Semua keluh kesah mereka ini sampai ke saya. Coba gua sampai coba pernah. Penderitaan ini penderitaan juga. Bagaimana keadaan bere-bereku? Lora. Ya, kamu sapu tangan nih. Kalau mau lae, hubereng ma di rumah sakit, tolu hali do hubereng. Parjolo sahali, pos do rohangku. Martangiang do ahu. Jolo. Hira na ibere, ibege lae be. Hubereng ro do ilu ni lae. Margogo ma ho lae. Kuatkan lae. Pos rohangku. Ada harapan. Paduahalihon. Ro ma ahu, hubereng muse laengkon, tidak ada harapan. Patoluhalihon, ro hupasahat ma tu Tuhan. Lae, molo naeng borhat ho lae, borhat ma ho lae. Nunga puas ahu lae, 34 taon ahu rap dohot ho lae. Taon 90 sahat parlaon. Saonari borhat ma ho lae. Selamat jalan ma ho lae. Selamat tinggal menikmati pada keluarga. Aceh. Bereng anakmon, bereng borumon. Cukup ma hupasahat ate. Bereng dari son lae tu. Gokhon ma sude. Molo ho lae, pos do rohangku, itu ate tu. Dengan kepergian lae ini, mudah-mudahan boruku semoga membawa damai di keluarga, keluarga inti kami, terutama pada keluarga Ompu Lora. Begitu juga, ya, bere, bere Lora, ya, Bapak Glenis. Mudah-mudahan kehadiran di keluarga Ompu Lora membawa sukacita dan damai dengan kepergian Bapak. Dan itu bisa saya, Tuhan sampaikan, ya. Itu, itu pasal sunat itu. Kapan, baru kan siap, siap semua, ada tiap hari doa, doa tuh. Si mari tarap tangis tadi itu. Berarti masuk kan. Iyo. Rap mengkel nama, patangis-tangis on be na borot taonan ma. Jadi mauliate ma di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta Situmorang Sipitu Ama, boru, bere, ibebere, suang songon i nang dohot di hamuna, hasuhuton bolon nami songon partogi tu arringo. Di hasadaon ni rohanta, di renta ni rohanta di na mangulahon adat saur matua ni amangborunta Ompu Luka Doli on, sai anggiat ma lam tu sadana roha nang dohot pingkiranta di na laho mangulahon angka ulaonta na marragam i tu angka ari na mangihut. Jadi songon i ma di hamuna raja ni amangboru. Uli raja nami. Molo sian hami hulahulamuna Raja Situmorang Sipitu Ama nang dohot hulahula anak manjae. Nangkaningan amangboru, di na ro hami tu hutamuna on, sahat hami tu harbangan tu alamanmuna nang tu bagasmuna on, huboan hami do amangboru songon boras sipirma tondi dalan nami martangiang tu Amanta Debata, asa tung anggiat pir tondi ni angka bere nami nang dohot namboru nami on dipaninggalhon ni amangboru nami. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandokkon, pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni angka bere nami on saluhutna nang dohot namboru nami, lujuluju ma nang angka pansamotan. Siangkup ni amangboru, hupasahat hami do i ma ulos sampe tua tu namboru nami. Asa tung ampe ma tutu tua tu namboru nami on dipanadingkon ni amangboru nami. Digomgom tondi nami ma hulahulana saluhut namboru nami on, na laho parmudumuduhon pomparanna bere nami dohot pahompu nami tu angka ari na mangihut. Siangkup ni amangboru, hupasahat hami do nang ulos panggabean. Asa tung anggiat gabe jala torop maribur pomparan ni namboru nami on, tarlumobi ma di angka bere nami tu joloan ni ari, na laho mambaen angka silas ni roha di keluarga ni namboru nami, keluarga Silaban, nang dohot di keluarga Situmorang Sipitu Ama. I ma hata mauliate amangboru, hata tangiang, hata mauliate pasahaton nami do tu hamuna na marhahamaranggi na mardongan tubu, pomparan ni Borsak Junjungan ate amangboru. Jo, na uli. Silaban. Di hasadaon ni rohamuna i huparrohahon hami do mulai sian panjou ni Tuhan di amangboru nami on, tung mansada do rohamuna, renta saluhutna roha nang dohot pingkiran. Dilehon hamuna tingkimuna na arga i na laho patureturehon ulaon saur matua ni amangboru nami on. Asa tangiang nami tu Amanta Debata, tongtong ma hamuna tong marsada tu joloan ni ari, asa lam togu hasadaon di na marmudumudu punguan i tu angka ari na mangihut. Hata ni natuatua na mandokkon, asa tampulak ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, Raja Silaban, boru, bere, ibebere, jala tongtong marsipairingiringan. Hata panimpuli ma sian hami amangboru. Nunga tung marliatliat hami pasahathon hata tangiang, hata pasugabe tu hamuna saluhutna raja ni amangboru nami, tarlumobi ma tu pomparan ni namboru nami on, amangboru nami on. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua na mandokkon, aek marjulatjulat, marjulatjulat sian toru ni batu, tinahu tu tabutabu, laho boanon tu jabu. Angka hata na uli, hata pasugabe naung hupasahat hami tu hamu raja ni amangboru nami, ampu hamuna ma i hot martonga ni jabu. Hupasahat hami ma partingkian on tu hamu amangboru, mardongan mauliate. Mauliate ma di hamuna hulahula nami raja i Raja Situmorang. Andorang so hot tu hami raja nami di angka hata na uli, hata na denggan, tangiang pasu ni raja i. Asa ro ma tu hami na songon na pasahathon pisopiso tu raja i, silombuti hami raja nami. Asa ro ma hami manombanomba raja i. Gabe jala horas raja ni amangboru. Jadi songon i ma di hita, ala naeng ro inna raja ni amangborunta na laho pasahathon pisopiso na ganjang tu hita. Asa taatur barisanta. Taatur barisanta. Unang adong na, asa boi sian tasida amangborunta. Gabe amangboru, ulahon ma. Na uli raja nami, di hita bona ni hasuhuton. Asa borhat hita. Jadi songon i ma di hamu amang na maro nami. Gabe, gabe, amang. Naeng borhat hami laho manombanomba raja i, raja i, Raja Situmorang Sipitu Ama. Baik dah, Mang, musik, no. Gabe, gabe. amangboru. Andorang so diampu hamu ate amangboru angka hata na uli na denggan i, tung mansai las rohanami. Ro hamu manomba-nomba hami hula-hulamuna saluhutna nang dohot angka baribanmuna. Marbunga-bunga nang dohot tangannami dibaen hamu amangboru. Tangiangnami tu Amanta na martua Debata, asa bona ni aek puli ma inna di dolok ni Sitapongan. Martamba ma di hamuna saluhutna uli, lam dor ma nang dohot sinadongan. Boti amangboru, pasahat hami ma. Mauliate ma di hamu na huparsangapi hami hula-hulanami raja i Raja Situmorang Sipitu Ama. Di na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami raja nami. Nangkin ro di na bongot raja i, diboan raja i nangkin i ma songon parbepet. Anggiat ma tong songon na nidok ni raja i tu joloan on. Asa pir ma inna pongki bahul-bahul pansalongan. Pir ma topi nami antong na jula-jula nang angka pansalongan. Emma tutu. Uli tusi muse dipasahat raja i nangkin songon ulos sampe tua tu ina na huhaholongi. Anggiat antong penggeng saur matua ma inna nami. Asa boi dope inna parmudu-mudu pature-ture angka pinompar na pinasahat ni Tuhan tu jolo nami. Songon i angka parbue ni holong ulos holong na pinasahatmuna i. Anggiat antong martinangi marbinege dipaninggalhon ni damang na huhaholongi hami. Dilehon Tuhan ma songon pangidoan ni raja i. Asa anggiat antong di angka na so tuba anak tuba anak, na so tuba boru tuba boru ma tu joloan ni ari on. Dongan nami ma tongtong pinasahat tu na saur matua. Molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami tu raja i, uli ma roha ni raja i. Tung i dope holan na boi tarpasahat hami raja i. I ma di na ro hami nangkin songon na pasahathon piso na ganjang tu raja i. Asa songon ampon nami ma tong songon nidok ni situa-tua. Asa turtu inna duhur, tio inna lote. Di angka hata na uli hata na denggan tangiang pasung ni na pinasahat ni raja i, huampu hami ma i martonga ni jabu. Boti ma raja nami. Jadi mauliate ma amangboru. Nunga tung singkop be tutu di parpunguanta apala di tingki on. Asa tung singkop saluhutna angka pasu-pasu, angka hata tangiang naung hupasahat hami. Pasingkopi ma parpunguanta on di bagas puji-pujian nang dohot hamauliateon. Parjolo marende ma saayat dua ayat baru ditutup ma annon di bagas tangiang. Di parmusik nami marende hita nomor 9, Hupuji Holong ni Rohamu. Hupuji holong ni rohamu, o Tuhan Jesus Rajangki. Hupuji holong ni rohamu, o Tuhan Jesus Rajangki. Tu Ho hulehon ma tondingku, ai i do na pinangidomi. Tu Ho hulehon ma tondingku, ai i do pinangidomi. Huhalupahon ma diringku mamingkir holong ni rohamu. Huhalupahon ma diringku mamingkir holong ni rohamu. Tapaunduk rohanta, tapasada rohanta, martangiang hita, rap hita mandokkon tangiang ni ajaran ni Tuhan Jesus tu hita. Ale Amanami di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon dohot hasangapan sahali lelengna. Amin. Horas ma di hita. Jadi songon i ma di hamuna parmusik nami. Asa hujalang hami laos dison ma husadui hami songon bere ibebere nami na tinalingkon ni amangboru nami on. Baen damang ma amang musik sabi-sabi ma baen. Tangkas baen amang, tangkas. hita bona ni hasuhuton nang di hamu dongan tubu nami pomparan ni Ompu i Borsak Junjungan. Asa tonggar na tampak hita, asa tajalo haroro ni tulang na robota raja i Raja Simanullang. Dison ma hita, marnatampak hita. Dison. Mangarade hita. Asa tajalo haroro ni tulangta raja i Raja Simanullang. Ai Bapak Luka mana, Bapak Luka? Oh. Songon i ma di hita tulang rorobot, pinompar ni ompunta Toga Manullang, boru dohot berena. Tarlumobi di hita tuan ni rumah. Satongkin do, tulang. Lagi reses satongkin, pahompu tu kamar mandi, satongkin do, tulang, kan?